Rajin bener lu. Mandiri saya orang nggak mau ngerepotin. Udah bawa inian aja. Ini ngapain sih saya pindahin? Heh, gua lagi bokek. Kali-kali aja ada selipan-selipan ketinggalan gitu yang lolos. Dicoba di itu kali tuh di Mana? gua gelang ada kali gope sama tuh. Kagak ada udah Oh, iya. cariin. Oh. Oh, saya habis bantuin bocah tadi. Ngapa? Nyungkep. Nyungkep. Saya angkat bocahnya. Emang apa? Lah itu katanya yang peleknya pecah. Saya kata, "Buset, peleknya bengkok." Lah pelek begitu, Bang, tuh. Kan sambungan tuh. Hah? Copot begitu di mana? Oh, jadi nomor 13. 38. Iya. Enggak dia jadi kayak lope, bentuk kayak gitu kayak lope. Oh, Iya, gitu tuh lekuk, dia. lekuk. Ke dalam. Begini jadinya. Iya. Iya. Lah, Bentuk lope. Itu mulanya bagaimana itu mulanya? Saya tanya, "Lu nabrak apa?" "Bang, saya mau pelan dong, Bang, tadi mau jalannya," gitu. Dan pelan bisa jadi begitu. Ya, terus? Tadi tuh temennya ngaku. Iya. "Tadi saya kempesin, Bang." Lah? Kalau pelek mah jangan dikempesin, Ban. Kalau misalkan dia kehantam, dia kagak ada angin, ada peredam, kan? Tahanan, tahanan. Iya, tuh agak mantul dia. Iya. Udah hantam ya pecah kata gitu gara-gara Tandes bocah. dah tuh dia, tandes langsung glek langsung. Iya, gara-gara dituin tuh di apa namanya di Kempesin. kempesin. Itu ngapa emang mulai dikempesin, ngapa itu? Bercanda ya bocah. Bercanda. Yang bercanda. Ini nih yang lagi banyak pada bahaya. Banyak sih. Canda bocah. Ini warga juga pada banyak yang komplain begitu ya. Ini kan gue juga jadi sebagai calon RW. Gue nyalon RW nih. Abang nyalon RW? Nyalon RW. Bagus. Nah, kenapa? Karena ini banyak di warga ini desas-desus. Buset. Gitu. Jadi gue nggak terpanggil gitu. Kayaknya ini emang gue kudu turun gunung. Abang dari naik gunung. Terus abang mau jadi RW? Bukan. Maksudnya gue kudu Capek ah. anu, bukannya naik gunung dulu turun gunung baru jadi RW. Gua mau jadi anu dah, perangkat warga kali-kali ini, daripada gua ngomel-ngomel kagak ada landasannya, mendingan gua jadi RW. Bener itu. Dulu pernah saya pernah ngomong sama abang. Iya. Bang udah mau jadi apa, jadi RT, jadi RW, paling kagak suara abang didengar. Iya, Abang iya. ngodong-ngodong sendiri, ngurusin sendiri. Bener. Tapi ini kudu di apa, kalau kata bahasa anak sekarang, ini kudu kita kritisi. Iya. Iya. Harus. Harus, karena ini bocah kadang-kadang nih sekarang itu zaman sekarang bercanda nggak pernah dicuriganya. Oh iya, kalau itu mah Gitu. berani dong curiganya kagak. Iya. Jadi kan nih kira-kira nih kalau gue gini entar teman kita jatuh, lucu nih kita ketawa-tawa. Padahal dia nggak ngitung itu apa yang dia lakukan bisa berakibat fatal. Gue ngomong bener aja nih. Jangan Berakibat RW. fatal. Oh iya Kalau bener. RW bagus. Gua Kalau ketemu warga sama yang warganya agak lebih berpendidikan, abang agak kaku ngomongnya. Iya. Saya jadi lebih bermartabat dalam berbicara. Bermartabat. Iya, martabat. Martabat. Itu Manis. makanan ya. Oh, martabak Martabak. gitu. Iya, jadi nih bocah nih mungkin beda kali ya. Dulu kita kalau kecil nih kita mau main, "Tong, lu main jangan bader lu." Iya. Gitu. Itu apa, jangan segala perabotan orang lu omeh-omeh begitu loh, acak-acak gitu loh. Iya. Buat mainan aur-aur gitu. Iya, kita kagak tahu itu orang ntar kalau orang ngapa-ngapa temen lu gitu. Kayak contoh kecil nih, kita main di sekolahan kan lucu banget ya begitu. Gua duduk bangku ditarik nih, set, Set. Jatuh dia tuh, Nah. jeblok, jatuh duduk. Iya. Lah kan bocah mah nggak ngerti. Nggak ngerti. Kalau itu sebenarnya bahaya. Tulang Bahaya. ekor ini bisa cedera. Nanti ketika dia dewasa, dia bisa saja terjadi lumpuh. Oh, bisa saja terjadi Bisa lumpuh. gitu. Kenapa? Karena kan cedera tulang ekor yang lama dia kan nggak langsung kenanya. Oh. Nah ini kan bocah nggak ngerti nih. Akhirnya jadi punggal nggak punya ekor dia. Bukan punggal nggak punya ekor, jadinya itu cedera. Jadi di kaki, ngepek sama kakinya, jadi lumpuh jadinya. Itu kan banyak terjadi begitu. Saraf, Bang. Saraf, Iya. iya begitu. Jadi pas jadi saraf kejepit apa apa. Belum lagi yang tadi tuh sepeda jatuh. Iya. Yang dikerjain nih, Yang kerjain. misalnya nih dikasih licin-licin biar dia kepleset jatuh. Jatuh. Pas kejadian emang lucu, orang pada Lucu, tawa, wak, tawa. wak, wak, wak. Tapi ini parah ini Iya, parah parah ini. ini. Gitu. Efeknya ke depannya. Ke depan butuh bocah kagak mikir. Iya. Belum lagi kalau yang lebih parah nih, Apa? itu kejadiannya apalagi sampai korban jiwa. Wah. Ya ini ngeri banget sampai luka-luka. Ini orang tuanya yang kudu PR mah ini kita sebagai orang tua jadinya. Kudu bilangin anak, "Tong, lu kalau main sama teman-teman lu nih Iya. jangan begitu, apa, jelasin aja ngapa-ngapa itu temen lu kalau main sepeda, sepedanya jangan lu Rusak-rusakin, Rusakin. Jangan lu apa-apain. Ntar Dikendorin, apa dikendorin tuh peleknya. Bautnya, apa pelek. Pas Ntar kalau dia jatuh bagaimana? Serak. Luka. Lihat kalau jatuhnya timbang jatuh lecet doang. Ya kalau sampai ngapa-ngapa, sampai busuk, sampai robek, sampai kudu ke rumah sakit dijahit. Akhir-akhirnya Akhir. IAO. Iya, kan itu mah yang Wafat. Sedih. Emang lu mau temen lu ngapa-ngapa gitu. Begitu juga kalau lu main, ada temen lu yang romanya bercandanya nih nggak ngotak banget gitu. Tong, yang gitu jangan lu ajak bercanda, tong, lu tinggal aja. Nggak apa-apa, Bang, ntar saya nggak punya teman. Teman banyak. Kalau lu jadi baik mah. Iya benar. Gitu. Daripada teman begitu kita rawatin. Atau kambing lu rawatin. Iya, kalau ngapa-ngapa kan yang rungkat kita juga. Iya, ribet sendiri jadi. Iya, Jadi gitu. nyusahin. Aduh. Iya benar. Kalau teman saya juga sono gitu, Bang, bercanda dia. Bapaknya mau TNI kali. Iya. Veteran dulunya. Gitu. Masih nyimpen dia senjata-senjata. Ah, udah lama, udah rusak kali. Belum lempar. Ah, mainan. Secabut nih, kasih duar meledak. Wah, Granat. Granat. Dia pikir mana kali manggis kali ya. Cabut, tet, lempar. Dong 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 dong. Dua di out. Ya kan? Tuh, kalau begitu kan coba. Dua meledak. Sangkanya wah, ini ada penjajahan lagi nih. Kagak tahu cuma anaknya mainin granat bawaan. Itu kan bahaya itu jadi begitu. Salah siapa? Nggak pernah, mungkin nggak pernah dikasih pengertian nih anak, tong. Ini bukan mainan ya. Begini, begini, lu jangan pakai buat mainan. Iya. Malah kayak dulu kita pernah bahas anu tuh, Bang, Ngapa? Apa? Sepeda listrik. Iya kan? Cuma bapak mamanya mah jangan kasih-kasih aja. Aduh. Berani dong curiganya kagak. Iya, bocah sekarang begitu. Main sama temennya nih. Lari-larian, Lari ya. Dorong-dorongan. Dorongan. Giliran aja nih ada satu yang rada gedean, yang badannya gede, yang kecil jorogin jatuh, asal jorogin jatuh. Ya lama-lama kan sakit juga begitu. Ya kan ini kadang-kadang jadi puyeng kita ngomongnya, ini bocah lagi bercanda apalagi ngebully. Ntar giliran, ini bocah ngapa lu giniin? Saya timbang bercanda. Padahal mah emang dia niat banget itu Buat ngebully. Buat ngebully. Tapi akhirnya kan dia jadi, nah, ini repot nih. Iya, benar-benar. Orang tua emang kudu banyak-banyak nasihatin anaknya, bukan cuma nasihatin, "Tong, Tong. Jangan pakai narkoba." Ya, jangan badung. Tapi Badung. kalau bisa spesifik tuh yang begitu-begitu. Nih lu tahu nih narkoba tuh jenisnya ini. Efeknya ini. Lu kalau beli di sini, lu kalau beli bagi baba lu. Eh, bukan begitu. Itu mah ngajarin namanya. Ngajarin ya. Iya, jadi Ya, ini begini jenisnya, efeknya begini, hukumannya begini. Gua itu hukumannya, efeknya ke badan lu apa, lu Apa? bisa rusak apa segala macam. Sama begitu juga kalau kita lagi bercanda, "Tong, ini lu main sepeda sama temen lu. Ini sepeda kan besi. Jangan sampai lu pakai buat serempet-serempetan sama temen lu. Itu kalau kaki lu masuk ke jeruji, buntung jari lu. Bagaimana? Emang ada yang jual jari? Kagak. Lah kan gitu." Sebab iya, kalau ada yang jual juga kalau mau jual mahal. Menungguin diskon dulu. Iya, emang ada flash sale Flash sale. Jari kaki. Jari kaki. Kagak ada. Kelingking ukuran S. Nggak ada ukuran S. Iya kan? Iya benar ya. Warna tergantung yang tersedia. Tersedia. Iya, gimana? Terus orangnya putih, beli kukunya agak coklat, belang. Belang. Kan repot. Mambo Aduh, jadinya. Emang semuanya kudu diawasin ya. Ya orang tua sekarang mah maunya komentar dong, Bang. Jadi misalkan nih tuh apa di sekolahan banyak yang lapor orang tuanya gitu. Oh, bagaimana sih gini gini gini, guru bla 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 bla. Padahal memang di rumahnya emak bapaknya lagi sibuk kerja. Emak bapaknya sibuk kerja. Terus anaknya gak kekontrol. Yang disalahin sekolahannya. Lah emang sekolahan ngajarin semuanya. Sekolah tuh ngajarin apa yang diajarin pelajaran. Etika, adab selesai. Basicnya mah dari orang tua juga, Bang. Juga kalau di rumah kagak dibilangin mah ya. Udah bakal dibilangin ya bapak bapak maknya begitu. Emang ini yang PR banget ini. Akhirnya kan jadi pembulian tadi gara-gara orang tuanya nggak tahu. Orang tuanya jadi jarang ngingetin. Iya. Terus sama apa tuh namanya kayak bercanda gitu loh. Dulu kita gitu ya. Jangan jangan bercanda, Bang, ngomong kasar aja dah. Kagak boleh kita. Digampar. Nah, sekarang Sekarang. bocah sebercanda dikit diliatin, ah bercanda dia mah. Ah bercanda. Aduh. Kagak taunya ngebully. Ngebully. Asal tanya, "Oh, Mama, ah, saya cuma bercanda, Pak. Ini sama teman saya." Lah yang dibully udah batan takut merungket aja dia. "Emang lu, dia apa bercanda malu?" "Iya, Pak, bercanda dong, bercanda dong." Padahal mah dalam hatinya, "Tolongin siapa nih? Tolongin siapa ini?" Iya, Pak, saya tolongin ini. Gitu. Iya, diikat Gitu. ini saya. Iket. Ya, itu kan namanya dibully. Oh iya, benar. Ya cuman kan kadang kalau kita pikir-pikir ya, kenapa sih bullying ada? Karena sebenarnya manusia ini makhluk yang lemah. Iya. Ketika dia ngelihat orang yang lebih lemah dari dia, makanya dia mau menunjukkan kekuatannya. Gitu. Akhirnya nih orang tukang bully ini nih, dia hidup dari ketakutan-ketakutan orang yang dibully. Makanya kadang-kadang kita jadi orang tua juga nih, kadang-kadang gua mau kalau dengar dilaporin, "Pak, iya, ini anak Bapak udah melakukan tindakan pembulian sama sini." "Nggak mungkin. Nggak mungkin. Anak saya nggak pernah begitu Nggak di pernah rumah." begitu di rumah. Di rumah. Nah, ini maksudnya kalau dengar begitu, kita juga jadi negor diri sendiri ya. Kalau ada ntar yang lapor ke gue begitu, gue juga kagak bakal, "Nggak mungkin anak saya nggak begitu." Pasti gue terima bye-bye. "Iya, kenapa, Pak? Anak ini ngapa?" "Ini bocah cedera gini begini begini begini." Kalau emang tertuduhnya anak kita, apalagi ada saksi, mungkin ada waktunya, udah waktunya kita ngomong tuh sama anak kita, "Tong, lu ngapa?" Gitu. Bisa dia ngeles, bisa. Dia playing victim bisa, bisa. Iya, bisa. Cuman tadi kita kan sebagai orang tua tahu nih, Tahu. Jangan, apalagi yang paling parah, tahu nih, dia tahu, "Wah, bener nih anak gua pelakunya." Tapi karena dia nggak mau apa, jaga harga diri, akhirnya, "Nggak bisa, Nggak bisa. Bukan anak gua." Bukan anak gua. Tapi dia tahu tuh sebenarnya anaknya begitu. Ini bahaya. Lah, ini ntar dia begitu, sono kalau dia ada temennya Niru. Dikerjain sama dia nih, makin lama kan makin ningkat, makin ningkat, makin ningkat. Kalau orang yang dibully untuk sampai nggak apa-apa, yang ikut bagian dosa kan orang tuanya. Iya, kagak bilangin ya dia. Lah iya, lu nggak bilangin, lu udah tahu anak lu bahaya, bukan lu ajarin, lu biarin, jadinya makin bahaya. Ntar bulan lagi temennya niru. Niru, temennya niru. Bulan lagi yang dibully dia ngancem. Ngancam. Lah kan serem-serem yang dibully. Terus lagi ntar kalau dia ngancemnya cuma ngancem, "Ntar nih gua yang adek lu atau misalkan bawahan gua nih gua bully," misalnya gitu, atau nyari yang lebih lemah lagi dibully. Kalau dia ngancem pribadi, banyak ini begitu. Bahaya. Ada Banyak yang kejadian. Iya, ada ngerinya pas dia di jalan, dia diklik apa, dikasih monyet, dicakar-cakarin. Ada yang takut kalau bully. Gitu, iya. Apa dia jadi ondel-ondel, dia berubah. Iya. Kan orang mah bisa macam-macam ini nih. Makanya yang tadi akhirnya bercanda sama ngebully ini jadi hal yang romanya nih emang kudu kita pikirin juga, kudu kudu kita ajarin. Tong, lu ya bener lah kalau bercanda gitu. Iya. Yang begitu amat lah. Iya, itu Jadi rasa empatinya ada, empati Bang. Itu gue mau ngata itu susah banget tuh, empati tuh susah gue ngomong empati. Saya kemarin baru belajar kata empati. Iya, empati. Keren ya. Keren. Abang jadi RW harus lebih tegas kalau abang kepilih nih. Oh, iya. Tapi kalau misalnya abang nggak kepilih, tetap abang punya perilaku juga. Jangan diem aja. Ya, tapi iya. Ah, saya menang abang pasti cuma yakin. Masih sih? Menang. Mau warga segini banyak kan abang doang. Sisanya kagak ada orang, rumah doang banyak. Ya. Lah, saya main ke sini rumah abang, mah rumah di kampung abang doang rumah di sini. Sekampung gue doang anaknya yang nyoblos gue. Iya, nggak boleh Jadi abang. gua. Iya, abang. Lah, abang makan gedung-gedung kampung orang itu. Iya. Bukan abang-abang sendiri. Iya, benar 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 benar. Kan yang udah begitu orangnya. Iya. Ah, Anu di mana? Anu di mana? Di mana? Ah, Ntar pemilihan abang saya. Iya. Ntar saya abang curangin ntar saya. Lu mau curangin? Iya. Bagaimana nyuranginnya? Gampang ntar saya mah. Saya kirim warga yang banyak. Ya, kudu data biar cakep, biar dramanya bagus ntar. Iya. Jadi gua Saya dicurangin ini. Saya dicurangi. Terus ntar depan pura-pura saya kan udah orang jadi demo. Iya. Biar abang menang nih. Ntar wah, ntar tuh demo ya depan dia gitu. Nah, gua kasih tenang aja lu. Wah, ini tidak bisa. Itu apa itu dia? Apa RW jenggotan? Nggak boleh. Gitu. Kalian aja nih RW botak nggak boleh. Ya. Dia tidak punya kepribadian. Kok jangan pribadian, rambut aja nggak punya. Kan gitu. Iya, Ntar siapa abang? Eh, abang Bisa, kan bisa. curangin ya. Ya, Sepakat gitu, gitu. Ya, jadi pokoknya lu yang recok-recokin. Iya, saya recokin ya. Abang abang nggak menang. Nah, gimana sih lu? Nah, karena saya bilang ya, kalau abang menang, saya recokin, abang lagi curang nih gitu. Abang main main santet, main telur. Salah, justru harusnya lu nyurang-nyurangin gua. Iya. Akhirnya gua menang ntar. Oh gitu. Iya, itu lebih epic. Oh, jadi abang kayak nih, lu mau kayak apa juga tetap gue yang Gua menang gitu. Karena gua jujur gua. Jujur, terpercaya, terpercaya, tangguh, kokoh. Tangguh sejak tahun tak 1900. Kayak jamu gua ya. Berdiri sejak sekian, tua bener gua. Ah, Tak kabarin saya, Bang, kalau pemilihan. Ya, Saya pokoknya itu. Saya siasatin pokoknya. Ah, Dunia ini tidak ada yang real. Real. Pokoknya lu pokoknya. Pokoknya abang harus bohong. Tapi gua mau jujur. Kalau jadi pemimpin harus begitu, Bang. Biar kepilih. Lu yang bohong, lu yang bohong, yang nyurangin, gua mah jujur jujur aja. Oh gitu. Iya. Jadi biar epic jadinya. Iya. Gitu ya. Pokoknya itu. Ada drama-drama ya. Iya, kampanye tentang ini, penyadaran ke bocah-bocah nih biar bercandanya nggak pada kelewatan. Iya. Bang Kudu udah dimulai nih di warga-warga sekitar kita nih. Iya, ntar saya bilangin dah. Oh dia lo, nyalonin lo dia. Iya. Karena bisa kelihatan. Saya bilangin bentar. Gua jadi RW bukan jadi tukang salon. Kok gak jadi tukang salon, ntar gua meleot. Iya, nggak apa-apa, Bang. Jangan. Eh, kapan lagi meleot muka kayak Bang? Ya. Ah, Ya udah. udah. Ntar saya kabarin. Kemarin warga pada kemana ya? Malaysia. Iya, yang pada ini lagi pada kemarin kata lagi tur.